Buca duhimbaza imyaka 64 irangiye Uburundi buhabuje intahe y'ukwikukira, harabaye igiteramo c'agakura catunganijwe n'umurwi w'abaririmbyi bo mu Burundi. Ico giteramo citiriwe Umutwenzi Festival cari catewe iteka n'umukuru w'igihugu c'u Burundi nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye ari kumwe n'umutambukanyi wiwe. Vyari ibirori biteye igomwe wohora uraraba. This is Umutwenzi Festival. Kanyamuneza kuko birahaye biraboneka yuko koko Uburundi bwasubiye ku ntahe yabwo yo kwikukira. Abarundi baratanguye kuboneka neza kandi biyerekana ko bakunda igihugu cyabo. Abarundi bariko barerekana urukundo rwamye bubaranga guhera kera. Ibi abanyempano b'imico n'akaranga bariko baratugirira niwo muco wa kera, aho abarundi bakorera hamwe bagashira hamwe bakagira ikibiri. Abarundi ba kera barakunda igihugu cyabo gushika naho mbere n'abakoroni kugira ngo bashobore kuducura bufuni na buhoro. Abarundi bagwanye n'Ubudagi imyaka 7. Ndanezerewe rero cyane kubana n'abanyempano kandi shimira n'indogozo zitari nke zaje kubashigikira. Kare umuvuza muziki bacavangwa no mu bandi,
none ubu umuvuza muziki n'umugwizatunga nirurangiranwa babavyifuza ni benshi. Imyaka 64 irarangiye Uburundi buhabuje intahe y'ukwikukira. Hari kwigenekerezo rya mbere mu Kakaro umwaka w'igihumbi 1962. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yarateye iteka ivyo birori ari kumwe n'umutambukanyi wiwe. Hatanguye gushirako urugori rw'amashurwe ku ntatemwa y'umuganwa atari umugani Rudoviko Rwagasore kuko ari we ncungu y'ukwikukira ku Burundi. Hakurikiye gushirako urundi rugori rw'amashurwe ku cibutso c'ukwikukira ku Burundi. Sebarundi yaciye agenzura inteko za gisirikare n'iz'igipolisi. Ibirori nyamukuru vyabereye ku kibuga c'umupira w'amaguru citiriwe Intwari. Ahari isinzi ry'abantu basidukanye n'iyonka baje guhimbaza uyo musi mukuru udasanzwe.
harabaye defile ndende y'agakura y'inzego za gisirikare n'iz'umutekano. Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yarashikirije ijambo kuri uyo munsi. Imumwumvirize. Uyu munsi nta majambo menshi, ariko nuko dusubiza amaso inyuma gusa tukaraba uruhombo twagize kubera ubukoroni. Uruhombo rwa mbere nuko kuva batunyaza igihugu cacu bakaza kukituganzamwo, umutima wo gukunda igihugu waragabanutse cyane. Baradutwaye igihugu bakigira icibare cyabo, natwe tuba abakozi babo. Bica bituma umwe wese kagatima ko gukunda igihugu gasubira inyuma, kuko biranazwi no mu ijambo ry'Imana. Imana yo nyene niyo yavuze ati nihagera ko mutora umwami, muze mutore umwe muri mwebwe, ntimuze mwemere ko umunyamahanga ari wabarongora, kuko mutwawe n'abanyamahanga ubwa mbere bobo babara abasuma ntibakunda igihugu. Umunyamahanga ntazi imico n'imigenzo y'abene igihugu kugira ngo ayikingire. Biraboneka uko rero twebwe igihugu cacu bari bagitwaye. N'ikimenyamenya kugira mu bibone neza, n'igihe bagiye barerekanye ko bagiye batagiye, kuko ahari tunga ry'Uburundi bagiye barinyegeje. Iyo baba bakunzi bari gusiga batubwiye bati ehe ikizobatunga kiri hajya, ariko bagiye barinyegeje kuko bari bazi ko bazogarukaho bukera. Icya kabiri baraduhombeje ubumwe bwacu. Kare abarundi bari bunze ubumwe, bakemera Imana imwe, umwami umwe. Ahantu hose uzosanga atabuhojojo bw'ubwami buhari, uzoca umenya ko ari hanga rimwe. Twebwe rero abarundi twabaho kujya kw'inzuki mu muzinga. Umwe wese yari afise icyo akora, tugasenyera ku mugozi umwe, umwe icyo yatoye hari undi icyo yatoye hariya tukagiteranirizako. Ariko kuva tunyazwe icyo gihugu cyacu, umwe wese waciye umenga ubutomboye agatongo kabaye gwiwe akihahira. Icya kabiri twanyazwe umutima, akarangamutima k'intwaro ibereye. Kare twari dufise uburongozi buvyeyi. Umurongozi yari yumvamwo wenyene ko ari umuvyeyi, ariko tumaze gutwarwa n'umunyamahanga imyaka 59 yadutwaye, yari ariko aratuzimiza umutima kugira ngo umutima w'uburongozi kama ku by'Uburundi ku umuvyeyi bizimangane. Murazi namwe yuko iyo umuvyeyi agize amacakubiri mu bana, umuryango wose uratatana. None natwe haje uburongozi budusanzaza bugira nkunzi na nyagupfa, bica bituma n'abana batatana.
ingaruka zavyo nuko abenegihugu batasubiye kubaha uburongozi kubera babona yuko umurongozi atari umuvyeyi. Murumva yuko twahombeye kubera abo babindongozi nyene bava mu benegihugu, umwe wese agatanga ico afise. Udafise akarangamutima k'uburongozi buvyeyi ntushobora kurongora abandi nk'umuvyeyi. Iyo utabarongora nk'umuvyeyi naho haba kugambarara no kugayana, abantu baca baba ubusimbira hamwe. Ico caradukozeko cane. Hariho ikindi cadukozeko, akarangamutima ko gukora nk'uwikorera ngo duteze imbere igihugu. Nuno musi murabe neza, hariho abacifata nk'abacangero bakora umenga bariko bakorera mu murima w'uwundi, mw'itongo ry'uwundi. Ugasanga rero ingorane zidushikira z'ubukene ziva kuko tudashaka gukora nk'abikorera kugira ngo dutere imbere. Ivyo mbere biraboneka cane mubize. N'ubu hariho abacifata nk'abacangero umenga bakorera uwundi. Mbere muze murabe niyo hagize ikimugora aruhukira hari iwabo w'abakoroni. Turabibona umwambasaderi urasanga hejeje ikiringo ciwe aho gutaha i Burundi aca agenda hahandi ku mukoroni agaca avuga ngo bariko baramutoteza abeshera igihugu kubera wa mutima kugikunda atawo. None nk'umuntu yaserukira Burundi yoja gusaba ubuhungiro avuga ngo bariko baramutoteza gute kandi yahora ahembwa n'igihugu? Mugabo nukubera ako gatima k'ubucangero umenga ntituriko dukorera igihugu cacu. Hariho n'abarundi usigaye umenga n'inderetsi barerekeye nyene umurima. Muzobumva aho guhanura bararega. Muze mwumvirize aho bo kwegereye indongozi baca baja kugumura bene gihugu kugira ngo uburongozi babugambararire. Ivyo vyose nivyerekana imvune ubukoroni bwadusizemwo. Ingaruka rero nta zindi zari kuza atari uko bwa mbere twaciye duta imico n'akaranga, kuko kera umurundi yarangwa no kugumya ibanga be no kwigumya. Baratubwira kuva kera narindi imbere y'ubukoroni yuko umwana yarezwe atibaraguza kandi ntagira umunoho. Aho hambere yahise imbere y'umuzi w'abakoroni umwana naho yabagiye kurahura baraye ubusa bakamubwira ngo banza afungure, yababwira toya naje ngize, kandi azi yuko baraye ubusa. Ntiyashobora kuvuga ko baraye ubusa, ntiyashobora kuvuga yuko barariye inyama, carazira kwibaraguza. Kera Barundi bari mvuga kuri, mugabo haraje iyindi ngeso y'ikinyoma aho bavuga ngo utabeshe ntasumira umwana. N'umuntu wabona yarageze mu myaka y'inararibonye, yarageze guhanura abandi, ugasanga ikinyoma kimutanga ku munwa, akabesha bibona ivyera akabigira ivyirabura, kandi yari umuntu yashitse muri ya myaka y'inararibonye. Ako rero mumenye iyo n'imvune dutegerezwa gukosora. Harabaye no gushimira abantu bigenjeje neza muri uno mwaka urangiye. Ibirori byarangiye mu kanyamuneza ntangere.